Santukan nénten wénten jaminan pemerintah Provinsi Bali majeng kasukertan para atlet, ngawinang akéh atlet Bali mélanin wewidangan sané siosan. Wiwilanipun santukan para atlet mapangapti mangda prasida ngamolihang kasukertan. Kawéntenan atlet Bali sané milih mélanin wewidangan siosan majanten sampun ketah kapanggihin. Wiwilanipun sangkaning wewidangan sané kabélanin nénten prasida mastikayang kasukertan ring para atlet, pamekas risampuné lingsir saha nénten prasida ngamiletin lomba malih. Wakil Ketua DPRD Kota Denpasar I Made Muliawan Arya nureksain, pinaka wewidangan antuk PAD sané rumasuk ageng, saihang ring wewidangan siosan, sampun sapatutnyané nyelehin malih kawijakan ring widang olahraga, pamekas mapaiketan ring kasukertan para atlet sané madué prestasi. Sané mangkin akéh atlet Bali sakadi cabang olahraga tinju, mélanin wewidangan Jawa Barat, santukan irika katureksain agengan uratianipun majeng atlet. Pangrencana pemerintah ngwangun sarana olahraga standar internasional majanten becik, nanging patut taler kaimbangin antuk midabdabin para atletipun. Kita harus berbenah diri, artinya pemerintah juga harus berkaca dan mengevaluasi kenapa seperti itu. Dan sebagian besar dari pemda-pemda tersebut, mereka olahraga itu dikesampingkan. Mereka lebih mementingkan, oke lah, infrastruktur dan lain-lain boleh, cuman olahraga jauh. Itu karena olahraga bisa mendidik generasi muda kita menjadi generasi muda yang baik untuk kedepannya. Karena tanpa olahraga, tanpa prestasi, semua bagaikan sayur tanpa garam. Jika masalah prasarana dengan fasilitas internasional, oke, itu bagus, tetapi juga harus diseimbangkan dengan pembinaan atlet. Nah, jika prasarana internasional sedangkan atlet kita tidak punya, untuk apa? Jadi pertandingan itu untuk orang luar. Nah, jadi sarana itu untuk orang luar. Jadi harus diseimbangkan juga. Bali nénten kasub antuk genah pariwisataipun, nanging kawiaktianipun taler madué atlet sané madué prestasi kantos undagan internasional. Trimaja, Bali TV.